Toudabor, les mo remersie Inside News e lekip ki travay, ki'nn resi ekout nou, e sirtou kan mo ti soulev le pwin avek Inside News. Setadir enn travay ki'nn fer avek Inside News, mo ti al fer le vizit sur le lieu pou get leta de sa drin la, kouma li ete. Anefe, sa problem la, li depi dezane. Bann abitan ki vwayaz mem par bisiklet, loto, kamion ou ninport ki transpor, zot sorti depi Pointe-aux-Piments, Triolet, Trobis, parfwa bann abitan de Mont Choisy, Black Lava, e sirtou bann touris kan pe al ver Port-Louis. E ena de retour, bann veikil ki pe sorti depi Port-Louis, pe al ver sa bann landrwa ki mo pe dir ou, Triolet, Trobis, Pointe-aux-Piments, Black Lava. Zour lapli, sete enn problem tre grav. Setadir, deza dan Moris, nou ena plizier plas bann problem de bottleneck lematin e apremidi. Me zour lapli, sete enn problem ki bann dimoun ti bizin travers sa bout ki nou ti fer le vizit avek Inside News, sa ti pe pran omwin demi-er pou traverse. Parfwa, delo ti pe vinn plis ki 1 met. E sa ti pe kree enn problem. E le pli grav problem, se ke ena enn lekol akote sa drin la. Setadir, kelkepar, kelkenn, pou mo pa dir inn mal fer, me pa ti pran an konsiderasion, dapre so topografi, ki li ete, sa rezion de lekol Arsenal ziska larivier kot li ete, ti ena, kouma dir, enn ti drin ti fer, li pa ti dapre sa kapasite delo ki vini la. E le natural drain ki ti ena, pa ti pe netwaye, pa ti pe antretenir kouma bizin regilierman. Alor, letan a sak fwa, depi kelke zane nou trouve, momem mo'nn ekrir plizier linstans e pa ti pe regle problem. Finalman, mo pa ti ena okenn swa e pou ekrir a Inside News pou demann enn servis o non de tou sa bann abitan la, pou li kapav ed la lezabitan de sa bann rezion la pou sorti dan sa problem la. Finalman, Inside News, kan li'nn al fer vizit, mo'nn trouv kelke tan apre, vremem, ki lotorite, si mo'nn trouv li dan so lans-pano, se ke RDA inn pran enn aksion le pli vit posib. Mo remersie an mem tan, paralel avek Inside News, RDA ki finn ekout doleans ki nou finn pase pou regle sa problem la. E zordi, si zot pou respekte le vre kanalizasion ki bizin fer, sa problem de sanitasion ki bann zanfan ti pou gagn moustik, ki pou enn problem, zordi nou koz lasante, nou konn bien ki problem zordi dan pei, dan lemond antie. La, si delo pe ale an vites, pa pou ena stagnant water laba, delo pa pou res an plas, me la problem pou rezoud. Mo ti pou demann avek lotorite ki pe supervise sa proze la, setadir RDA, li bizin asim so responsabilite, li fode pa li fer kado a ninport ki ki se swa. Kan ou fer enn drin, li bizin gete sa drin la, kan li pe ale, li pe al, kouma dir ou mem ou pe dir mwa, bizin al ver larivier Sitron. Me li bizin, ninport ki devlopman kan ou fer, bizin fer li avek enn fermte pou regle problem. Pa kapav fer pismil. Alor, mo fer lapel avek RDA ki li pran sa drin ki zot pe plase la, ki li al tou ver larivier Sitron e zot bizin fer bann tes aprofondi ki ninport kan ena gros pli, parski ladam de lanatir, ou pa kone ki kalite lapli li kapav donn nou. Alor, zot bizin fer enn previzion ki ninport ki lapli pou vini, tou delo ki deza stagnant laba pou ale, e si bizin ouver bann terin prive ki pe fer bann jam e bizin anleve, bizin anleve. Parski sinon, li pou vinn kouma enn bouson. E la, kan delo pou vini, li pa pou overflow kouma bizin. Si zot respekte lotorite e sa topografi ki bizin zet sa delo la, kouma dir li an lang, li zete, li kapav. Me zot bizin chek bien so bann aliman e tou bann zafer, lerla li pou ale. Mo pa krwar ki RDA pou fer san prezidis a lotorite enn betiz koumsa. Li bizin pran sa delo ki stagnant la, li bizin amenn li. Li pa kapav fer, les, kouma koze nou dir, les bann ti espas e li pa ouver dren la. Setadir, pou mwa, li bizin kler. Se ki depi le dren ki zot pe mete la, li bizin toutolon, li ouver, kouma dir, nou pa dir, pa kas lagel, li bizin ouver lagel pou delo la ale.